Temaşevanên hêja şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû re dîsa mêvanê we ne îro. Dema we xweş bê. Em ê îro li bajarê Tirbespiyê bigerin. Em ê di nava kolanên wê de bigerin, em ê niştecihên wê bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Me ji vê hefteyê re wekî her car pirtûkek û mijarek amade kiriye. Em ê niha pirtûka xwe nas bikin, piştre jî em ê mijara xwe û pirsa xwe ya vê xelekê nas bikin. Ger bi rastî êş, birîn, xweza, koçberî, evîn, hêvî û welat xwe bi dil û mejiyê te re kiribê yek û tu bibî derbirîner ji bo wan, elbet û elbet tu yê bi ser bikevî û bibî afirînerê daxwazên xwe. Ev ne gotinên nivîskarekî 50-60 salî ne, lê belê gotinên nivîskarê Efrînî yê 16 salî Xelîl Mûsa ne. Ev axaftin parçeyek ji çîrokên vî nivîskarê navborî ye û di nava qabên pirtûka bi navê Sîwana Hêviyê de xwe bi cih kiriye. Pirtûka Sîwana Hêviyê ji aliyê nivîskarê temen biçûk Xelîl Mûsa ve hatiye amadekirin. Bi tevî ku temenê nivîskar biçûk e jî lê belê dikariye hemû êş û derdên gelê xwe di nava bextê pênûsa xwe de bike ximav û bi ser rûpelan de biherikîne. Ev pirtûka di nava destên me de ye, gursek ji kurteçîrokên ku derd, êş, xweza, erdnîgarî û rastiya Efrînê didin diyarkirin dihewîne. Serenavên herî balkêş para van çîrokan in ku dikarin bi rehetî bala xwîner bikişînin. Pirtûk di sala 2021 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Her wiha ji 23 çîrokan ku bi kurmanciyeke paqij hatine nivîsandin pêk tê. Belê temaşevanên hêja me pirtûka xwe nas kir, em ê mijara xeleka xwe jî nas bikin. Ji xwe mijara xeleka me li ser çiyayê Sîpanê ango Sîpanê Xelatê ye wekû ku tê zanîn. Pirsa me jî bi vî rengî ye, Sîpanê Xelatê bi kîjan destanê navdar e? Em ê vê pirsa xwe bikevin nava bajarê Tirbespiyê de, em ê xelkên wê bibînin, bi wan re parve bikin. Wekî her car yê ku bersiva rast dizanê, em ê xelatekê pişkêşî wan bikin. Hûn jî bi bersiva pirsa me bihizirin û em li bersiva xelkên Tirbispiyê jî guhdar bikin. De ka em gera xwe dest pê bikin. Ya ahla ve sahla ser Çawa yî? Wala baş elhamdulillah. Ka em te nas bikin navê te nas. Navê Mustafa Xelefa. Hûn ji xelkê Tirbespiyê ne? Ez ji xelkê Tirbespiyê me. Erê te hatî sûkê çi îro? Xwedê ez dikana min e ez. Ha ez dikana te ye? Ha. Ey baş e. Niha mesela em bên cem te tişkî tu bikirin tê alîkariya min bikî. Xwedê ez ê alîkariya te kêm û ji hemû tiştî bêhtir. Wey tu sax bê, te her hebê. Cem weke heva carna ez hinek tên ez wana yanî heta ji min tê ez hema ez xwe nexsirên ez didim. Erê. Yanî tu alîkariya we ji kê alîkariya xwe jî? A na Xwedê hema muhim em xwe diwenisînin. Erê baş e destê te sax be. Wey tu sax bî. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Em ji xwe ji televîzyona stêr bikin. Navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanîm xelatekê didin me. Tu jê re hazir î? Walla em hazir in lê ku me bi cewaba wan. Na na tê bersivê bidê. Temam. Pirsa me Sîpanê xelatê yanî çiyayê Sîpanê bi kîjan destanê navdar e yanî çîrokek wê yê navdar bi nav û deng heye? Çîroka wê hebû camêrek ez nizane navî na bi xwe çê vêce çû pey xezalê ket û pezê kofî ket û pezê kofî çîk lê da û ket. Navî çi bû? Navî ji xwe min ji bîr kiriya. Virde virde. Ez min ji bîr kiriya madem ewil gote te min ji bîr kiriya. Yanî niha mesela ez hineka bêjim tê bên. Ha înşallah. Temam ez ê çara ji te re bêjim temam. Ka belkî yek ji wan. Ê belê bê. Ya yekê Memûzîn. Tamam. Di du Siyabend û Xecê. Sisê Edûlê Derwêş. Siyabend û Xecê. Berê zêdî bêjim ya? Na na nebêje êdî ez xwe zanim yanî. Wekî nav bê. Ya sîdna ew bû saeta te xweş. Ez ya çara ji te re nabêjim. Tamam ma te ya di duwan kir. Erê. Siyabend û Xecê ne? Erê. Erê. Û goşaş bê? Ê? Goşaş bê? Goşaş bê ew saeta te xweş ma xwe neqey. Go rast be ez ê xelatekê bidim te. Şaş bê em ê bincem te tê xelat kirin. Ya ez ê tu be walla. Ev îtîfaqa me ye. Ya ehle we sehlen. Bê na bersiva te rast e. Ez ê na xelateke pirtûkekê jî bidim te û sîbanê xelatê bi destana Xecê û Siyabend nas kiriye. Em ê niha vê pirtûkê bidin te. Pirtûk jî ya çîroka ye bi kurdî hatiye nivîsandin. Te pîroz bî. Wey sax bê Xwedê ji te razî. Walla saxiya were ez jî zê we xelat kim ya. Amnî bide me em ê de baş e. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Kîma. Kîma? Erê. Ka navê te? Hêlîn. Tu çima nû dikenî Hêlîn? Kenê min tê bi kîma. Ka were tu refa çendakî? Şeş. Şeş tu jêhatî? A. Tu çi dibistana kurdî erebî? Kurdî. Kurdî. Tu di kurdî de jêhatî? A. Erê niha ez em pirsekê kurdî ji te bikim tê zanî bê? A. Ekîd. Û tê? Ez Sefa Tarama. Tu refa çaray? A. Kurdî erebî? Kurdî. Tu kurdî dixwînî? A. Tu jêhatî? A. Ka wer ka wer tu se pirsim. Ê tu nayê. Ez xwe bide aliyê te. Ez xwe bide aliyê ber her du keçik bersivê bidin. Tamam. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we. Tamam? Erê. Çiyayê Sîpanê, Sîpanê xelatê we pê bihîstiye pirtûkê we de hatiye? Sîpanê xelatê jê re dibêjin. Sîpanê xelatê? Erê, pirtûkê we de heye? Na, çi darî ew pirtûk nedane min. Ey nedane we? Na. Ê? Na. Tê? Na. Ji we nehatiye gotin? Na. Ê? Na. Ê tamam, ka ji min re tiştekî li ser pirtûkê xwe bêje. Helbestek bê yan stranek bê yan sirûdek bê. Helbest. Ez nafikirênim. Tiştek nayê bîra te? Na. Ê te? Ê seqa kes fikrim. Çawa? Helbest cem we tune ne? Helbest tê bê te nebûn. Helbest cem we nîne? Na. Belê çawa nîne? O qeder sena. Ders tenê ne. Yek be heye yek be nîne. Ders tenê hebû. Ders tenê. Erê dersê we de helbest jî hene. Ê cegerxwîn. Na. Ez ê xwe bide alî me got xwe bide alî. Ê ka çiyayê Sîpanê bi kîjan çîrokê tê naskirin? Ez ê çara ji wer bêjim hûn û şensê xwe yekê bêjin temam? Çiyayê Sîpan. Ew çîroka Memo Zînê bihîstiye? Na. Siyabend û Xecê? Siyabend û Xecê tehtan? We nebihîstiye? Na. Ê Derwêş û Edûlê? Na. Ferhad û Şêrîn? Na. Ew pê nebîstiye. Temam. Em ê bersivê ji wer bêjin. Temam. Çiyayê Sîpanê Xelatê bi çîroka Siyabend û Xecê tê naskirin. Temam. Goneka ji we pirsî ji wan re bêjin. Temam. Bes we sirûd û helbest ji me re negotin. Bêjin em ê De bêje. Ji bo em xelatekê bidin we. Di em nîvê hewz kiriya ha. Hindikî piçekî wina ji me re bêje. Di sûrengêm girêdane bi zincîraya dê berê min dane zildanê ji boy Kurdistanê. Heta vê dî bes. Bijî ji te re ez ê xelatekê bidim te niha. Ka, ka em xelatekê bidin we ka. Û ji we re ez ê ez ê herkê xelatekê bidim we temam? Ji ber ku hûn beşdarî bernama me bûn ew ê jî stranekê bêjê. Tamam ez ê xelata te bidim te tamam. Heta stranê bijî xelatê nadim te. Can da te gula min çan da te soze ku roja han da bes. Tamam bijî ji te re ez ê vê xelatê bidim te. Tamam ê te min nadin te te tu ji bernama me derketî. Bay bi xatirê we. Çawa yî? Kam bên cem te? Ê em ê pirsekê ji te bikin. Ê em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî me xelat kir te. Min got me pirsekê ji te bikin. Tu zanî me xelatekê bidin te. Çi xelat? Ê xelatekê me bidin te. Hediyekê. Ê çi ye çi ye? Ka bêjin te nas bikin. Ez Şemûn. Şemûn. Tu ji Tirbespî? Ha. Erê. Tu Kurdî yan? Na Siryanî. Tu Siryanî. Tu Kurdî fêm dikî? Heseb heya xeber gelek ez fêm dikim. Yanî em mesela niha ez Kurdî bi te diştam, tu ji min fêm dikî? Heseb sual. Erê. Eya em ê bi erebî bi te re biştarna. رح نحكي عربي مشان انت كمان تفهم علينا تمام. نحن من تلفزيون ستيرك برنامجنا اسمه برسا ما خلطاوا يعني عم نسأل السؤال اللي يجاوب صح نعطيه هدية. ايه تمام. ونحن اخترناك بدنا نسألك هالسؤال وإذا تجاوب صح نعطيك هدية. تمام. طبعا سؤالنا هو متعلق بالأدب الكردي شوي يعني على الأغلب راح يكون عندك معلومات بخصوص هذا السؤال. تمام. نعطيك أربع خيارات كمان نساعدك فيها إذا صعب عليك هيك نساعدك شوي. ايه تمام. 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 سؤالنا هو عن جبل سيبان خلات معروف بالأدب الكردي يعني بتاريخ الكردي كمان سيباني خلاتي معروف هو. ما في لهالجبل ملحمة مشهورة يعني قصة مشهورة، شو اسم هاي القصة؟ قصة عاشقين. بدي أعطيك الأسامي تمام؟ وأنت تختار لك واحدة. ايه تمام. أول قصة ماموزين، ثاني قصة سيابند وخجي، ثالث قصة درويش وعدولة، رابع قصة فرهاد وشيرين. يعني أربع خيارات. الخيار الثاني. خيار الثاني. إيه ليش هيك عم اخترتها؟ لأنه في نفس سيامند والثاني هي سيامند وخجي. خجي. يعني تختار سيامند وخجي؟ ايه. ليش هيك يعني بالضبط هاي؟ اي والله هيك. شخودي. شخودي ما ايه. يعني دو شانسي اه. طيب إذا كان جوابك صح نعطيك هدية، إذا ما كان صح نعطيك جواب الصح. إيه تمام. تمام، الجواب الصح هو سيابند وخجي مثل ما أنت اخترت، يعني اختيارك كان صح رغم أنت يعني أنت وحظك رحت يعني بس جوابك صح. على خدي. على خدي. تمام هلا نعطيك الهدية تبعك، نعطيك كتاب هدية. هديتنا هذا الكتاب، كتاب كله قصص بس باللغة الكردية، يعني هدية لجوابك الصح ويسلموا ايديك يعطيك العافية. هلا سلامة تشرف. تسلم يا رب. مرحبا اهلا. شاويت باش؟ والله باشم تباش به؟ وايد صعبة امشي باش ان كان خب ناس كرفيش. از ميرافا جباجاري تربس بيما عمري من 16 سالة. ايوه تياري كودري. از هرم دوراتا. ايوه ترفاش انداي؟ از رفا يازدهاما. رفا يازداي. اه. يعني صالة بشتي في تبي بك بكالوريا اه. حاضريتك شلون؟ باشن. باشن يعني. باشن هناك الصعوبات ده هيا. اريجبر ام دلغة طب هبرة تقدمينن و ولو يعني كردي وعربي هردو اه. مش اشتري جهادي. تاغبي. خد ناخذ جهادي يعني. از خو ناخذ جهاتي ما بلي. ده خواندن نفسا كردي ده. جهاتي ما. ده علي ويجيها كردي ده. ويجا نقلك. يعني تشيروك كردي وانا تزاني. يعني تشيروك هنا ولون افدارن. شنگی و پنگی مثلا ولو با ناستکم. دستان دستانی اوینداری ولو بناو دنگنا. ماموزین اف. هناكي. چند دستان اولاد قريب بجميري. ماموزین فرهاد و شيرين. تمام افسر تگران ناکن زانه ام خو ام تلفزيون استير تي في نه ام تیم پرسا کت کن اگو برسوارا زانه ام خلاته کت دنوا ام پرسا خوش بپرسا اه گوت زانی به خلاته تمام تمام جای سیپانی آنجی ناوی سیپانی خلاتیه تبه بیستیه؟ Sîpanê Xelatê belê. Temam. Sîpanê Xelatê bi destanekê navdar e. Ew destan navê çi ye? Yanî ew çîroka wê bi kîjan çîrokê navdar e? Sîpanê Xelatê. Çîrokek di evîndara li serê navdar e. Kîjan ji wan e? Ferhad û Şêrîn. Ez nizanim ji te dipirsim. Ez hinkî alîkariya te bikim? Hinekî. Temam. Ez ê çar bersiva ji te re bêjim, yek ji wana ya rast e, temam? Yek Memûzîn, dido Siyabend û Xecê, sisê Edûlê û Derwêş, çar Ferhad û Şîrîn. Tu şaş nekî ha. Te got jî hatî me. Bes min got ji aliyê wêjeya Kurdî ne gelekî. Niha ev ya yanî navdar in. Yanî nav û dengê wê heye yanî. Ferhad û Şêrîn. Ez nizanim, ji te dipirsim. Ez ser wa vegerênim. Vegere. Tamam. Mem û Zîn, Siyabend û Xecê, Derwêş û Edûlê, Ferhad û Şêrîn. Giran e. Ez ji te sivik bikim. Min nas neke. Hinekî siviktir bike. Ez ji te yekê rakim. Yekê rakim. Awa gote gotê zira dikim. Ferhad û Şêrîn zira dikim. Okey. Ma sise. E? Siyabend û Xecê. Siyabend û Xecê. Çima dibe ew? Mulo. Hema cem xwe. Hema cem xwe walla. Ma Mem û Zîn li ku derê çê? Mem û Zîn? Niza. Niza. Ez ser te giran nakim. Sadawa hezkiriya. Bes bi xwe ez nizanim min û çawa. Erê. Tamam ez ev dê dema te jî nabî ji bo te herê dewra xwe. Niha me sê bersiv ji te re hiştin. Me got Mem û Zîn Siyabend û Xecê û Derwêş û Edûlê. Te jî te Siyabend û Xecê neqand. Ti ser wê dimînê yan na? Bêj erê yan na? Erê. Erê ew. Erê ew. Hertikê dî ne ew in ne? Na. Tamam. Mem û Zîn li Cizîra Botan çêbûye. Derwêş û Edûlê li Şengalê, Siyabend û Xecê li Sîpanê Xelatê ji ber wê bersiva te rast e. Erê ewa ku me rakirî şaş bû ji xwe me ew nabir. Bersiva te rast e em ê niha xelatekê bidin te, pirtûkekê em ê bidin te. Ev ya em ê li te pîroz bikin, ji te kerem ke pîroz bê li te, destê te sax bin. Sax bin. Tişkî dibêje dawî de? Spasiya we dikim yanî hûn va çîkê xwe hûn meselen hûn hinekî elemê jî behtir erê û. Amancê me ew e yanî em va va mijara em giringiyê bidin. Erê. Tamam destê te sax bê tu bi xêr herê û tu serkeftî xwenda xwe biqedînê. Tu bi xêr biçê. Merhaba ji te. Werin cem te. Em ê pirsekî ji te bikin. Ê merhaba ji te re pêşî. Tu çawa yî? Tu baş î? Baş im, sax Kam te nas bikin? Navê min Xelîl e. Ji xelkê vê derî? Ha, Terbespiyê. Tu çi karî li vir dikî? Xwedê min bosta min pakê te heye. Ev ya te ye? Erê tu çi wexta carê tê vir? Xwedê saet hefte, heft û ribeka heta nihê êvarê. Yanî niha vê demê jê min hatin em hatin rastî te hatin. Ehle û sehla. Îro ji xwe mêvanê Terbespiyê ne. Ehle û sehla. Yanî mêvanê we ne îro. Ehle û sehla. Hûn ê me bihewînin yan na? Çawa te nehewînin ya? Ez em şevedar me hûn ê me bibin yanî. Wey çawa te nehewînin ya? Wey zabûn here hebin. Terbespiyê yanî xelkê Terbespiyê bi mêvanperweriya xwe naskirî ye. Ser çava. Em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Em pirsekê dikin. Yê ku bersivê dizanê em xelatekê didin. Kerem kaka. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin û ka tu şansê xwe yan tu bersiva rast dê yan şaş dê. Ka bêje. Pirsa me ev e. Sîpanê Xelatê. Çiyayê Sîpanê Xelatê. Erê. Çîrokek wê navdar heye. Çîrokek wê bi nav û deng heye. Navê wê çîrokê çi ye? Ya di aşiqan e. Temam. Çîroka di aşiqan e. Temam. Di çiyayê Sîpanê de bi nav û deng e. Temam. Yani çiyayê Sîpanê bi wê bi nav û deng e. Ew çîrok kîjan e? Raha nizan. Ez ê ji ser nêzîk, ez ê ji ser çara bêjim. Temam. Erê. Ya yekê Memûzîn. Temam. Dido, Siyabend û Xecê. Sisê, Derwêş û Edûlê. Çar, Ferhad û Şêrîn. Yanî yek. Kîjan ji van her çar çîroka ye? Çiyayê Sîpanê pê bi navûdeng e yanî bi wê çîrokê meşhûr e. Kîjan te got çi û çi? Me got Mem û Zîn. Mem û Zîn. Erê. Siyabend û Xecê. Siyamend û Xecê. Derwêş û Edûlê. Ferhad û Şêrîn. Siyamend û Xecê. Ew Esed pirsî. Yekî ji wan bineqîne. Ew e Siyamend û Xecê. Çima divê ew? Wala wilo. Wilo ze. Gorî şansê xwe diçî. Erê wala. Pekî şansê te lê nexist. Ê wala hez û hezê xwe. Ew e. Ser wê dimînê. Erê. Di yanî tu îro mesela ji sibê ve tu hatî vê derê şansê te heye yan na? Xwedê ba ba. Roja te wilo şansê te heye. Xwedê kîlî kîlî jî heye kîlî. Yanî îro xwe şansê te hebû. Xwedê ne gelek îro. Erê wala. Pekî rûyê min xêr bê ser te. Sax bê. Erê yanî li gorî li gorî bersiva te wê xuya bê yan xêr e yan ne xêr e. Erê. Tu dibê ew Siyabend û Xecê. Ha. Temam rûyê me ser te xêr e îro bersiva te ya rast e. Sax bê. Çiyayê Sîpanê bi destana Siyabend û Xecê hatiye naskirin. Ji bo wê jî em ê niha xelatekê bidin te. Temam. Te xelata me jî ev e, ev pirtûka em didin te, li te pîroz bê, destê te sax bê, çikî dijê dabî. Wela saxiya te, ser serê min. Saeta we jî xweş, we tu sax bê. We tu sax bê. Xatirê te, ser çavê min. Alo merhaba ji we re. Hûn çawa ne baş in? Hûn rehet in? Ka em ê pirsekê ji we bikin. Em ê pêşî te nas bikin. Ekrem Abdulkerîm. Navê te Ekrem e. Eywa. Tu li vê derê bi dikana te ye? Ev bi dikana min. Ev ya çi ye ya? Elaba ya. Ê baş çawa ye karê we çi ye? Elhamdulillah gelkî baş e. Bi xêr e? Elhamdulillah gelkî. Ê de baş e Xwedê xêrê bidê we. Sax bê Xwedê ji te razî be. Em ê pirsekê ji we bikin. Em ji televîzyona stêr dikin. Em pirsekê dikin ê ku dizanê em xelatekê didin we. Kerem ka. Erê tu jê re hazir î? Kerem ka. Erê. Temam. Pirsa me ev e. Sîpanê xelatî. Çiyayê Sîpanê. Tu nas dikî? Tu bi navê Hisiyayê? Wallah ez Hisiya me. Tu çi ser dizanî? Ez çi ser zanim? Ez zanim li aliyê Kurdistanê ya. Erê. Ez vê ser zanim bes. Temam. Çîroka ku wê bi nav û deng heye. Çiyayê Sîpanê çîroka ku wê bi nav û deng heye. Wallah ez zanim stran ser hene bes çîrok çi ye ez nizanim. Ji ber ji ber ku çîrok serê heye stran jî ser çêbû. Stranê ez zanim ez çîrokê nizanim. Temam ez ê nava ji te re bêjim belkî tu tê derxî. Kerem ke. Erê ez ê çar nava ji te re bêjim û bê fikir belkî tu derxî. Kerem ke. Em ê bên ji te jî pirsin. Ka tu jî navê xwe bêjî. Abdulkerîm e navê. Tu jî ji Tirbespî yî? Ha, Skurî me. Skurî wî? Ha. Ê temam. Em ê pirsekê ji we her dua bikin. Temam. Hûn zanibin kî ji we zanibin em ê xelatê bidin we. Çêbû? Tê Sîpanê Xelatê, Çiyayê Sîpanê, çîrokek wê yê navdar heye. Na navê wê çîrokê çi ye yan jî kîjan çîrok e? Ez ê çar nava bêjim hûn yekê ji wan binexênin. Ya yekê Mem û Zîn, dido Xecê û Siyamed, sisê Derwêş û Ebdûlê, çar Ferhad û Şêrîn. Ev çîrokek ji vana Sîpanê Xelatê pê hatiye naskirin. Qey ez bê qey ha ya Xecê ya. Kîjan e? Xecê û Siyabend? Eywa. Û got ne ew jî bê ekîde Memo Zînê ye. Yekê ji me re bigire. Memo Zînê ye. Memo Zînê ye. Divê Memo Zînê ye. Eywa. Memo Zînê ye. Ê tu çima guher destpêkê te got Xecê û Siyamed? Ê ne navê fikra min ta ew negotiye wela piştre hate bîra min. Divê Memo Zîn. Ha Memo Zîn. Tamam ez li te vek. Tu dibê çi? Ez dibêjim ya Xecê ye. Tu dibê Xecê û Siyamed? Ha. Tu ne wek wî diçê? He na ya. Na. Çima ma bavê tê? Ne got nû bavê min e bes nû ne wilo çika min zanam çû ser wî yê min. Ê temam em şe jî bipirsin yan na? Tu xwe nadê ber. Ê temam ê we bersiva te ew dimînê. Ew dimînê. Memozîn. Ê te Memozîn. Eywa. Erê niha goyayî rast derkevê tê çi bikî? Wala rast derkevê nefte xirfî. Ji te re. Temam bersiva rast Siyabend û Xecê ye ya wî rast e. Memozînê li Cizîra Botan e. Li wê derê çîrok hatiye naskirin ama Siyabend û Xecê. Li Çiyayê Sîpanê hatiye naskirin. Ji bo wê em ê xelatê te bidin tamam. Ji xwe xelat dîsa ya we her du heye yanî hûn kur û bav in. Saet xweş. Tamam. Ev jî em ê bidin te. Ev ji we her du re li we her du pîroz bê. Ji xwe agahiya rast jî we girt û em we pîroz kirin. Çikê dibêjin dawî de? Saxiya te welleh. Xwedê bo biqînî. Tewfîqa Xwedê. Xatirê we hûn bimînin di xweşiyê de. Xatirê we. Êdê te xwe xilas kir. Li vê derê gera me ya di nava bajarê Tirbispiyê de bi dawî dibe. Wekû me di xeleka xwe de jî dît, mijara me Sîpanê Xelatê û destana wê ya navdar Siyabend û Xecê bû. Çiyayê Sîpanê ango wekî tê zanîn Sîpanê Xelatê bilindbûna wê bêtirî 4000 metre ye. Di dîroka wêjeya kurdî de xwedî girîngiyeke mezin e. Wekî me anî ziman destana wê ya navdar destana Siyabend û Xecê bû. Her wiha di aliyê hunerê de jî bûye mijareke girîng. Hozanê me yê nemir Hozan Serhed li ser vî çiyayî ew jî straneke gelekî rind û ciwan gotiye. Temaşevanên hêja, li vê derê em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû, bi mijarek nû û bi pirsek nû her wiha bi bajarek nû re li benda me bin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.